Tung suga magdosa manangisi, tung dibege soara buga, lausibana sitidangina, manang magdidasa, manang botosa, hapedang di pabotohon, ikon mangonai togu-togu tu ibana, manang tungisi di jama sahalak manangahan nagamun, alani bakini binatang nagamun, nang bakini pinahan nagamun, nang bakini gulo-gulo nagamun, hapedang di boto, ikon ramun dirina jalanau maksala ibana. Manang tusuga di jama manangisi haramunun di joma na asing, manang haramunun dia peguarna, kebe ramun ibana bainoni, hapedang pamotowan na jolo, kebe di boto muse, nang maksala ibana disi. Manang tusuga maksupa manangisi, kebe takso biblik na matok suara mangulau na cat, manang mangulau na denggan, tayong tu saluhut tahi, molo taksok jol mai maksupa, hape buni dosian ibana, gabe di boto manangise, gabe di boto muse maksala do, gabe di boto muse maksala di ibana tayong tu si. Yadu maksala ibana tayong tu si, ikut toponada do man, ikut topotanna do naung magdosa ibana tayong tu si. Dungi buano nama dibain salana tu Adonai ala ni dosana naung binai-nai sada bogu-bogu sian pinahan namet sada bogu-bogu sian pinahan met sada anak ni biru-biru manang sada haping bai pelean pak dosan ikon malimi mabain pak denganan na ala ni dosana ala itu suga sotuk bogona pasikopon sada biru-biru ikon buanona dibain salana ala ni dosa naung ni ulaonai dua du tabu manang dua anak ni darapati tu Adonai nasada bai pelian pagdosaan nasada nari bai pelian situ tungon jala buanona doi tu malim asa ibana mamelion pagjolui bai pelian pagdosaan ikon pulosan na uluna tukat takuhutna alai dang lau sirangonna. Dungi pis hononna deba sian mudag ni pelian pagdosa tu dogpi nilanggatan ia mudag na tinggali ikon patigusonna tu patag nilanggatani ia magabe pelian pagdosan. Tole muse na padua oni ikon bainonna gabe pelian situ tungon songon uhum na hian ikon songoni pagdengganan na bainoni marim ala ni dosa naung ni ulaonai asa magpamuati rohana disi. Tungsuga sotuk guguna mangaleon nanggo dua tabu manang dua anak ni dagapati ikon buanodna bayam pelianna ala naung magdosa ibana sapak 10 sian sahepa itak na namot bay pelian pagdosaan ale dang jadi bainona tusi miak manang ape hononna tusi hamijon ay pelian pagdosa doi ikon buanona doi tu malim asa malimi mabuat siani sapohul berjabak pagningotan jala tutungon na doi di atas langgatan baik pilihan api di Adonai ima gabe pilihan pagdosaan ikos songoni pagdengganan na baik ni malim ala ni dosa naung ni ulaun na maghite siya sada akaw deng asa magpamuati rohana disi na lobi ikon gabe jabak ni malim do suang songon pilihan si panganoni. Tungi romuse hatani Adonai tu si Musa ni nama tungsura arong sahalak na mangurui deba sian ugasan naung pinagbadia tu Adonai gabe magdosa sian diluna ikon buanona do baen pelian na paksara tu Adonai sada biru-biru tunggal na sumaglidang maguru tu pangasam ni malim godang ni sekel perak mangi huton sekel di inganan badia bai pedian paksalan jala manang sadia nani owana binai ni dosana siat ugasan na badiai ikon pasuangon na doi jal abaan na sapalima tusi ikon leonon na tu malim asa malimi mabain pagdengganan na maghite siya biru-biru tunggal pelian na paksalaan asa magpamuati rohana di ibana. Tungsura magdosa manang ise
gabe diulaun mananga na magalo tu patik ni Adonai na so jadi bainon na hian apedang di boto kay magsala dirina ikon mangonai togu-togu tu ibana ikon buanona tumarim sada bigu-bigu tunggal na so maglidang magugu tu pangasam ni marim baet pelean paksalaan asa malimi mabayan pagdengganan na ala haliluan na ulilui ibana so diboto asa magpamuati kohana di ibana imagabe pelean paksalaan ala nau maksala ibana tu Adonai. Dongi romusia tani Adonai tu si Musa songonon tung suga magdosa mandangise kabe mangalaosi bana mangalo paketa ni Adonai tung diposo do nang pinajopo ni dongan na tu ibana manang na pinalumeonna manang na dirapasna manang na binua na siya gogo siya dongan na manang na jupangsa na mago kabe diposo musi pola ditolon na tutu lau pau toton taingo tu manangaha tau pagbikasan tu dosa na binai ni jolma asa tung suga magdosa ibana sunguni kabe masala dirina ikon pasugangon na do ugasan nau ni rapas nai manang na niangatan na siya dongan na manang naung pinalumeon na itu ibana manang ugasan naung mago jupaksa manangaha petahe nau pola sinupaon na lau pau toton ikon pasuangon na do luhut na jalaban na sa paglima tusi ikon lihonon na doi tuna punasa hian diari pamelehon na di pedia paksalaan ikon buanon na hukut bai pelean na paksalaan tu Adonai sada bigu-bigu tunggal na so maglitang magugu tu pangasam ni marim bai pelean paksalaan tu marim asa malimi muse mabain pagdengganan na diado pa ni Adonai asa magpamuati rohana di ibana taingo tu sasude na niulana mabain maksala dirina.